Microsoft Excel ih table tuah dan le a rem dan cipciar in ka run rel ding ih, hi video a rak zohtu cun table rem dan ah si maw, sizing dan ah nan buai nawn lo dingah ruahsannak ka nei. A cem tiang rak zoh dingah ka run lo ngen. Awle, a hmaisa bik ah table ziangzat kan tuah ding ti cu zirnak a si ruangah pariat ka run tuah ding ih, table kan tuah thlang ding a si le cu kan tuah duh zat kha column le row kha kan share ding ih, cuti table va tuah ding si. Cuticun table kha ka tuah ding ih, hinah hin home page hi font ohsu ah all border ka tuah ding ih, cule a tlun bik hi table kan tuah tikah kan table tuah dingmi gawngsin kha um ṭul ih, heading kan timi kha H in H tiang ka select ding ih, home page thotho ah alignment ah merge cell timi um ih, merge across timi um ih, merge and center timi um ih, himi ah hin merge and center ka hmang ding ih, a kom aw ding ih, zei a kha cuticun kan canganmi kha a lai ah a lut cih ding tinak si. Ok, tikhan heading kan ṭheh ih, heading ca size ka rem ding ih, hinah hin ziangha ra tlangpi si le table ah cun serial number a ra ding ih, example men a si tikah name ka tuah ding ih, Ok, khazat kha example ka run tuah ding ih, hinah hin table kan tuah tikah kan theih dingmi cu a hlei tla um thei, cule a kim lo tla um thei. Curuangah hitawk ah hin a hlei ih, a hlei zat hi kan hlon duh si le, himi pahnih kha kan va hlon thlang ding ih ruangah, hitawk ah hin kan merge zo ruang harsatnak um thei pang ih ruangah himi merge kha unmerge kan tuah ta ding ih, cucun himi len hnih kha kan hlon ding ih, delete tla in a ngah ih, cumi lo in ziangtin kan tuah thei ti si le kan select ding ih, cumi cu border ihsin no border kan tuah ding ih, hitawk kha kan duh can kha border kan pe sal ding. Cun hitawk kha heading kha merge and center kan tuah sal thei. Cucu table edit awlsam dan, a hlon dan le a bet dan. Sisehla, hitawk ih cell a edit dan cu nehhnu video ah tisa ih ka run rel ding ih, tuzan ah cucu ka rel duhmi bik si lo ih, hinah hin one kan ngan ding ih, ok, name ah cun kan duhduh kan ngan thlang ding ih, Khati khan hinah hin kan ngan vivo ding a si ih, mah lawngte a tam sawn ah ziangha kan theih ṭulmi ti si le cu, serial number cu 1, 2, 3 lawng si ruangah a te deuh in ka tuah ding ih, culen time in, time out, signature le remark hmachiat kha, zei a kha hitawk ihsin A le B, B le C, C le D lak ihsin kan dir kau thei ih, cun kan rem thei. Amah lawngte hiti kan dirh lek cu sanit ta cia kan ti kei cu system deuh tein, mawi tein a feh thei lo ding ih ruangah time in, time out sign le remark kha ziangtin a rual in voikhat ah table size bang aw ih kan dir ding ti si le cu, himi amah select lo in C ihsin kan thok ding ruangah C parah cursor kan ret ding ih, down arrow lang ding ih, kan hmet ding ih, kan select thlang ding. Cuticun hinah in a ca kan zoh ding ih, a sau bik kha kan zoh ding ih, time out le time in hi si ta ih, curuangah kan rem dingmi ca kha a sau bik kha kan zoh ding, a sau bik ih awm mawi tawk ih kan rem a si le automatic in himi pali hi a side a tiau aw thluh ah a ra cang tinak si. Cucu zei a kuat kha a rual ih voikhat ih dirh dan si. Cuvek thotho in hitawk ah a suk lamah ca kan ngan tikah pakhat ah hi can kan tuah ih a ṭhen ah hitin kaupi rak um thei, a ṭhen ah kau deuh kan tuah thei. Cumi kha bang aw lo celcel si loin ziangtin bang aw deuh tein rual tein kan ret ding ti si le cu tawk ihsin gaung sin tel loin 2-nak ihsin kan select ding ih 13 tiang. Pakhat kha ka duh can ka rem ding ih cuticun automatic in a zate in himi kha a ra rual thluh. Cucu table kha hlon dan le rem dan le a rual ih voikhat ih ret dan, dirh rual dan kan ti kei cu, cu pawl cu tuizan caan ah kan zir dingmi sisehla, himi par ih a ca pawl kha cu a edit dan cu Microsoft Word kan thiam ih, PowerPoint kan thiam ih, a dang software PageMaker khal kan thiam a si le cu a ca rem kha cu thil har a um lo. Ok, hi zat hin table rem dan le table a rual ih dirh dan a chuk in ka run tuah sal ding ih, cun column siseh, row siseh, a rual in kan dir duh a si le cu, column kan rem duh si le a tlun ABC line ih select ih pakhat kha kan duh tiat tuah in a rual thei. Cun row kha a rual in kan dir duh si le 1, 2, 3 par ihsin select ih pakhat rem. Cuticun a rual in a ret theih timi te kha tuizan caan ih kan zir dingmi sisehla ka lungawi.